Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 1, karian 1 khou rui 16, 18 khou rui 23. Kisei khang thu 18 khou rui 23 palou di khou. Jisu Khrista puanhmei. Ntaw Jisu Khrista ta puanhmei kiu mi kumna pat khwan e. Kapui Meri tei Joseph now khang latluailou khwan the. Tiki kanei guanglungc kariu makpui hu khou Meri tei Bumaengh Nthanmei khou rui kapumc nrit the twmei thay pat the. Kaganv Joseph tei ravchaptatmei pu le pazaeng rui kata meic gaymei ma khou timei zaklou ni mak lana, rey reyna ganv pat ni the twna ning bam khwan the. Kamei mi kumna kakhanh bam khou Poubauhmei tuang baanchara khat rui kamang khou guangna sa khwan e, David nac mpouh Joseph, nang Meri ta kaw khang ping riu. Kalam thu, kamei kapumc nrit bammei tei Bumaengh Nthanmei khou rui de. Kamei nac mpouh puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu twna phut ni nai e. Kalam thu kamei rui kamei nunc ta kaniw nuan guay khou rui kalou puni. Mi guay hei pat nthui the twmei thu, Poubauhmei rui muhzwng paan khou rui sa kanmei kiu zauclo. Liuchang tei kapumc nrit lana, nac mpouh akhat puanc puni, kumna kazanc Emmanuel kaw puni. Mi kaba kiu thu, aniu lev bam chamv bammei Ravguangc twna e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, nangniw guay ta neihlamei tuang birthday twna aniu pui Meri tuang birthday tuang tingmik khang aniu ta saengthuan riulou pi tuang e. Happy birthday to our Mama Mary. Bible khou Meri puanhmei lam akhatna sini hylou mak ge. Tiki asei tuang gaychamv khou Jisu Khrista puanhmei lam khou aniu rui nang kinglou kan the. Meri puanhmei tingmik khou Jisu Khrista puanhmei tuang lam pamei hei aniu khang gaeng tuang nai dai. Aniu mata zauc khou, nguay, Meri rui na guloumei pupui swmei hei aniu khang thu ringh bam hei kaikham laalou tu kum tuang the. Ringh bam hei chaeng laalou tu kum tuang the. Tabui cho tiki Meri lung gay kanmei khou tei Ravguangc latkaeng nai rilou bam e. Akhatni Ravguangc latkaeng tei kalung ningsing khou rui na kamei rui laalouna piu e, khaeng saengna laalou kan e. Kamei hei ntumei pang khou sangaymeipui akhat re. Asei hei kamei puanhmei tingmik twna aniu rui na ngak bammei tuang tingmik e. Kamei hei maansei akhat swna kapui bunglung khou conceive swmei tingmik hei December tingchak 8 khou khwan e. December 8 khou hei Immaculate Conception twna Meri hei kanuan makna kapui bunglung khou rui na phungclou e twna aniu khang phuamling rui na dogma tuang teaching hei aniu khang tiilou khwan e. Asei tuang gaychamv khou rui na aniu khang tithay datmei akhat tho. Na akhat hei puanc kan e thei, ntumei akhat hei meipui sw the. Heikumna Jisu Khrista Ravguangc Nac kamei kahei Meri khou rui puanclou the, kumna Meri hei Ravguangc pui the twmei tei aniu laatow the. Tabui zaeng khou rui titi thu, Jisu Khrista hei Ravguangc swpui zaeng khou rui na, Ravguangc Nac swpui zaeng khou rui na Meri hei Ravguangc pui di the twna aniu tuang church rui na laalou tuang the. Meri ti hei Ravguangc lung khou thu rey nung rui na damthaumei pary khou tei aniu kingtow kan the. Maansei rui na nuanc taanvmei ganv khou tei Ravguangc rui na maansei guay tei kalou dat khang, gulou dat khang twna katuang raengc khou nai the. Kum tipui zaeng khou rui Saint Augustine rui na sa khwan e, Ravguangc rui na maansei guay ta guloumei taanv kahowmei hei Meri rui puanhmei ganv khou ni kahow dat khwan e ni salou e. Tabui zaeng khou rui cho titi thu, kamei puanhmei ganv khou tingkauh khatni kandih hei suk karuclou dat the, tat bammei riang tei hei suk karuclou e twna ni kamei rui na kumna sa khwan e. Nthanmei Meri, sangaymei Meri tei hei aniu tabui thiau swna lailuai ngam nina cho? Saint Maximilian Kolbe ruina kumna sa khwan e, nangniw Jisu Khrista khou guang daeng nimei hei, aniu pui Mary, sangaymei Mary ti hei nzian khang ping riu. Tabui cho tiki, nangniw ruina Mary rui Jisu Khrista ta nzian khang kumna nangniw rui nzian hian ngam ni tu ramh mak ge salou e. Never be afraid of loving the Blessed Virgin too much. Nangniw ruina aniu pui Mary ti hei Rosary samei ganv khou, huayney khalou khang naimei ganv khou, chakhwang swmei ganv khou, champouh swmei ganv khou, nang rui Jisu khang suang aniu pui Mary ta nzian hian puang e twna ping riu. Tabui cho tiki, Jisu ruina kapui ta nzianmei khang suang aniu rui nzian hian ngam mak ge. Hei tei kumna Mary ruina kana ta nzianmei tei kumna aniu nzian hian ngam mak ge. Bishop Fulton Sheen ruina samei lat aniu kingcham da khou, Venerable Bishop Fulton J. Sheen kamei ruina kum salou khwan e. Aniu Khrista ta kakhan rau e thei, kapui ta ni kakhan rau tu the. Aniu Khrista ta kalum kaga rau e thei, kapui ta ni aniu chakhwang sw rau e. Heikumna aniu Khrista ta Ravguangc e twna aniu lungc khou laalou rau e thei, kapui Mary ta ni aniu chakhwang swmei tei rau kan tu e salou e. Heikum zaeng khou ruina aniu sei hei katuang birthday khou tabui tuang thiak swna Khristianmei khat swlina Mary kumna aniu Khristianmei khat swna lungc pat ngam ni cho twmei tei kakhan zauc khou, katuang birthday tingmei khou hei aniu maansei Khristianmei guayna khaloumei-pui, nzian diakmei-pui, khatni aniu guay khang huayna khaloumei-pui tei hei tabui thiak swna nzian ni ngam nina cho tiki thu, kathei leiluai khou, leilai ngam khang karam khou, kamei hei model akhat swna, khatni Jisu thei lei nzaymei, akhatni ndiuloumei nunc nziapang khou kamei ruina taanchuimei-pui, rav kalum lingmei-pui khwan e. Mei ta zauc khou, Mary hei aniu guay tuang model, Khristianmei guay tuang leiluai ngammei-pui swna lungclou e twmei tei zauc khou, tabui cho tiki, Ravguangc khwan ta kamei king lana, kamei rui samei ta king lana, nang rui ningmei sw kandiu twna Ringhpouc Ravguangc ta hei kamei rui kalum kan e. Mary hei Jisu ziapmei pang khou, ndiuloumei nunc pang khou kamei hei gayliang singmei akhat re. Tabui cho tiki, kamei ruina kaziap nunc guay daeng khou khatni kamei ruina ryanra bammei ganv khou Jisu thei leilai tan tan kan e. Mary hei aniu khang gay kanmei tuang neihla zaeng gaymei panty phungc guanglou nuhmei-pui akhat e. Tabui cho tiki, kamei ruina Kanan now swan khou zauh mak khou, zauh tinai khang kana khang, kana khou nei kan kumna aniu panty khou neihlamei makmei panty khou tei neihlamei Khrista rui tuplou diu khang, khatni zaengsi bammei ta tiguatlou di khang kamei rui nkhalou ngam e. Kummei zaeng khou ruina asei hei katuang birthday khou aniu ruina machun nei da khou, aniu kaikhunhmei maansei kaguay khang neihla zaeng gayna khat khat ta chakhwang champouh swna bam diu khang, Jisu Khrista ruina kapui latpiuna lungcthau kan kum, kapui Mary ruina Jisu Khrista ta nzianna, khatni kaganv Joseph ta nzianna lungcthau kanmei tei kumna, aniu kaikhunc ni Nazareth kaikhunc lung tei kumna, Ravguangc latkaeng ta aniu panty khou piulouna lung khang aniu karam khou kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam zauzian pumtan neihla zaeng gaymei rui padikmei sw diu. Happy birthday of Blessed Virgin Mary. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.